Доске движение алвайлы ба? Булыш керек доске. Доске Мирланды уктуң бо сен? Ким, братишка ба? Не болуп тур? Балдар бычактап кеттир доске. Койчу. Айла. Ана? Үйдө дейт азыр. Чыга албай жатыптыр үйүндө доске. Баса албайт экен. Өлө бычактап салыштыр доске. Кой брат. Ана эмне заявление жазып коюп? Доске жазбаптыр, үйүндө туугандары келип атышыптыр. Сонун берип отчет дейт го доске. Бычактап салсабы? Ооба доске сүннөткө отургузуптур да аны. Кутур ошентип айтпайбы? Бычактайт да доске. Доске андан көрө движение кыла алабы экөөбүз? Движение кылалы кет. Эмне кылалы? Менде бир идея бар. Айтпайбы эмне идея? Кулагыңа турсаң. Короче, муактачы, бир бизнесмен бар да. Ошону барып мындай көрсөтпөйлүбү? Кеттик доске. Кыша кылып беребиз депчи. Кет. Качан бар ал? Кеттик бүгүн. Жүрбөйм анда доске. Кичине качка болсоң болот, спортсмен болчу. Кеп каякта ал? Муга муакта офисте. Жүр кеттик анда. Өтөр кичине, серьезный адам болсоң. Кеттик, жүр, жүр. Давай. Да-да, кириңиздер. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум. Түшүнө да. Түшүнө. Отуруп эле да так. Ооба эми отургандан отурла. Кыскасы мындай байке. Сиз бул жумушта жаңы адамсыз. Бизнести жаңы баштап атасыз. Ооба. Эмне бизнес болсо дагы. Анан тери четте баардык ишканалар биз менен иш алып барат. Бул территория бизге караштуу. Андыктан сизге да ушул сунуш. Биз сизди крышевать этип беребиз. Сиз бир айлык тапкан акчасынын 30% бизге бересиз. 30% деп калдыңар. Аз эмеспи болсо? Ар бирибизге 30%тен да ошондой 50%. Сен жакшы математик экенсиң. Спортсмен окшойсуңар э? Мындай. Оо, байке. Спортивкага жараша. Сурайсызбы, байке? Мен турникке 7 жолу тарттым. 5 жолу аджимен, 3 жолу бурс. Кыскасы жигиттер спортсмендерди сыйлайбыз. Кармаш уруш федерациясына кош келди болду. Отур, отур, отур. Отур, шашпай таанышабыз. 30% деген бар сени күтүп турабы. Каякта движение, бизнесмендер, спортсмендер турбайбы алар? Мен каяктан билдим азыр. Болгондо да дүйнө чемпиондор экен. Сен карап койсоң болмокту ошону сүйлөшүп атканда. Мен байкаган жокмун да, сен сүйлөшүп атпадың беле. Тишим да кыймылдап калыптыр. Кыймылдап эмес, туура сүйлөчү, движение кылып калыптыр дебейсиңби? Баса, сен вообще мушташ албайт турбайсың. Койчу, нормально мушташпадың. Ушул болгон ударың. Кичине ылдыйраак болгондо боюң башыңа тепмекмин. Койчу мы. И вообще, тренировка эле кылбайбы кичине, уятып болбойбу мындай? Жүрбөйсүңбү ошентип эле анда? Жок, бул залга барганга болбойт, уят болуп калды. Жүр чакырма. Жыкы. Балдарымды сагындым мен. Аялымды сагындым мен. Сабыр кыл. Сенин аялың бар, балаң бар экен. Ишенесиңби кыкы? Мен бирөөнү да жакшы көрүп, сүйүп көргөн эмесмин эч кимдичи. Ишенесиңби ушуга? Ай, көзүңөр барбы же жокпу? Жолду карап баспайсыңарбы? Эмне кетиңди карачы? Көзүң барбы, көзүң я? Эмне кетиңди? Жыкы! Бас кеттик, ушул кыз сени карамак белек.
Бас! Білесің бе? Мейінші, жігіттер свиданияға чақырады, ле чақырады. Мен қадылан барып айтқам да. Қойшы. Ан бір күнде чүн. Чүн, бес свиданияға чақырысып, өші жетішпейін деп қойшы. Шен бәрі өші. Шындай қалып айтқам не қаласың қалып айтқам. Ой, Салта. Азыр мен са көрістем азыр. Көріс. Жігітім азыр шул жерге келет. Көріс. Аз келет, келет, көресің. Аз мен тоқтатам, ашыл сөз үстіде мен жігітім болады. Тоқтатам үшін жігітім болады. Аз көресің. Жүрі. Көресің аз? Көрес, көрес. Эй, саламатсыз бұл чоң жігіт. Саламатшылық. Сізе мне анча шашып, нарушайт етіп, а? Нарушайт етіп пелі жеке, мне олды? Қандай че мне олды? Аз бізден протокол түзөз? Жо, кешіріп оңыз. Бұзотасың ару? Бұзотасың ару? Қайқа шашатыңыз ле? Мұндай, свиданияға шашатты мұнен. Свиданияға? Эй. Свиданияға, э? Қызыңыз бар бі? Бар. Бар бі, э? Аха. А гүл алдыңыз ба на свиданияға? Анда болды сізден штраф, штраф стоянка барасыз. Жо. Мен сізді түсіндім. Дағы бір жол сұрасаңыз, дағы бір жол сұрасаңыз. Дағы бір жол сұрасаңыз, Салта, қуып отам. Қақа шашатас? Сізге шашпараттан. Маға шашпатласыз, сүйлешкен қызыңыз барды, е? Жоқ. А, жоқ? Жоқ. А, гүл алдыңыз ба? Гүл алған мына кей. Ең жақсы гүлді сізге алдым. Рахмат. А, билек? Мына кей. Сізге. Алло, да, жан? Мына келіп қалдым, ей. Аха, мақұл. Жан дейсің бе? Қақтағы жан! Мен үшін білген бе? Бар жүгішіне. Қой жоғынан алып кет, бар жоғын. Тек! Жігіттер, бар жүгішінде айда. Мені ұшында қылдар келеч? Біз мұнда қылайыз бәке? Неге қылбайсың? Біздің салам мұнда қылбайды бәке. Ей, салам болған ең дұлыш керек. Бәке қиқырбаңыз че? Ей, қиқыратты қалбасаң. Бәке қиқырбаңыз. Ей, менде ғатай сергей келеч. Бәке қиқырбаңыз. Ей, тамашасы жоқ әле жөнде жаса төр көсің болуы. Ақчасын базадан асатылмы? Мен базаны білбейін. Анда бинадан аласын. Бинадан. Рахмат. Эй, не ұрды отан? Ишің әмді? Тұрчына. Біз ақырана ол байке. Емне? Байке, анда арзанырға аналыңыз үшін. Көптен бері айлыға алып, байке, ғиналып отауыз. Не еші арзан, не еші жетті соқтырады ұшын. Шын аласын байке. Рахмат байке. Жетті ұшын? Беріңіз. Жақшы арыңыз. Сен үшін? Ақта жоқ. Айдай. Менің айлығым азасы қойшы, оны құны. Ағаса кел, келейсің, ә? Сен маладесің, ей. Кейін кісі сенің айлығың азасы қойшы, түсіндің бұ? Ақ, дегені ұрды отырды, ба? Менің жұмышқа шашылан қайран. На-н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 а
бәрі жайында. Куба, Куба, моғызды көрдің бе? Айдасаң жанны, салу олалы. Таш ауыз алды. Жеткіс қойлы, көз джентльмен бізді. Ооо, давай. Жонғыз, жеткір қойлы, күнде нысығында мне қылас жалғыз тұрып? Олмай, айдасаң, нелі олы ұлып бұл? Салу ауыз алды, Куба қойлы. Жеткізеш бе? Жеткізеш, жеткізеш, айдасаң. Жонғыз, мен жеткір қойлым, беккерелі ойлы оғылы. Таныш ауыз, дос болуыз. Жоқ, керек жоқ, рахмет. Әрзелі бәтіңа, жәр рахмет. Қаралы. Айдасаң? Әғалпелі үшін төрішет қыздар отырат азыр. Жонғыз, мен жеткір қойлы, таныш ауыз дейм. Керек жоқ, рахмет. Жоғдым, бал мұздақ сатып берем, жонғыз. Принципиальный айгыз қой, ә? Бөлімдіңші өлі, принципиальный ғо. Айдасаң, Куба? Мен бағы айдайыншы. Асы отырады, қалпілі асы. Қарсаң, үшінші, төртіншіден отырады. Чонғыз, таныш ол болу, амай? Аққа чүрқап. Ай, Чонғыз! Чонғыз! Амин, дарлы, дарлы, далдалақтап, чүрқу алып тұрғы. Бұл не, түшпеймін де отырады қой, тақыр, ә? Жолда жаман болып па, ә? Айдай берсен, Куба. Ассалаус, құрпай, сен нормальный бұл. Тоқтады, тоқтады. Чонғыз, жеткір қой бөлім, не үй отысыр? Чоң жігет, үйге діле жетіп қалдым. Қой, бұл бияқтай шайт қой, ә? Зато, үйін біліп қалдық. Тошқа, тошқа. Ертен кел, ау кетшкілік шақтан, ә? Ертен, университетіге жетіс қолыз. Сәп. Бұл жақшы болтыр ма, ә? Өмі қыздарымен ұшып тәрі шалыс. Доске? А? Кішне движение қылайлы ғой? Дос керек, доске, движение. Дос керек. Оқтың мұты, Бекзат үйленіп отыр. Қой, доске. Қашан? Жақында болады екен той. Достарысының арасынан ұшы ақырқы қалған болды, бар үйленіп түшті. Біз әлі қалдық. Доске, движение қылайлы бірінші. Анан үйленіп, доске, шашпач. Мен бір қысымен таныштым, доске. Қой. Анан? Татына қай кәріш, девушкам болады қой дейм. Қой, доске. Чақырбайдың, таныштырбайдың. Аз қотыр как раз чақырайын отам. Чақыр, доске. Алло, Мадина, қандайсың? Бош болдың, двор қотышта. Ин, сілеш отырамыз, как раз досменен да таныштырып қойым. Ин, давай, келе. Все, доске, келі тап. Келі тау. Доске. Доске, мұ, Марат чы? Лезің бая машинасын? Доске, мұрын маяқ мойын тұрмағанда тыйын чықшы мәс білі. Азыр чықпай қалбады, доске. Чықпайды қойч, доске үшіндайын. Ақша керек болып. Тоқтатшы. Ал мұрын ұшан тұрмап, ақша чолып, машина алып тұр, доске. Күтше жомоғын бе? Жомоқ мәс, жөн тұрчы. Асен жәл, жаңын шайланған деп сат тұқтың бұ? Қайсы? Вот, біздің районы шайланған. Ошол жолдарын барнауыңды оперемді отпай, брат. Қойчы, доске. Шындайын тоқтатшы, қайықта жомоқтарды. Жомоқты. Қойшы, доске, қайықтан айтадың да. Мына, келіп та қалды. Анай, Мадина. Жақсы өзім. Жақсы, бош келем. Бош келем. Сіреш отырып қалып үшін, ә? Мал. Жүрсен де, бірін. Әлі, бірін, қатса. Не ол, доске? Доске, татына қайғыз кен, ә? Жақ тоқтайды, доске. Доске, мағдай жағатты. Қойшы, доске. Деме ғылайлы, доске. Идея бар. Неге? Құшың, бір өз. Точно болу, доске? Болот, болот. Точно? Болот, тоқпаймын. Айтам, ады, құшың. Айтына, сен бөш дейсің бе? Ола. Жүр өзің бірже қарып келелі. Қаршы ол болды. Мақу. Құшың, жүр, доске, идеялай ба, азыр? Қайқа. Қылауыз аз бірден кет. Точно, доске, болу? Болот, болот, болот. Ну чё, доске, раз лесинг бей? Доске, жақшыш. Оқшош ли да? Оқшош, оқшош. Так, қайсы бір менік, так. Алтын балық, су, басы сен. Да, доске, районы не өршіңіз тұ, а? Да. Движение қалас, доске, движение. Давай. Вечіне жылға. Жүрбейсің.